Sí, sí. Pero va a ser solo aquí. Sí, la atleta Raquel Cultura Covadonga, si se encuentra en las instalaciones, pase por secretaría.